Ayen i nella tura sɣur Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yekka, ixleq-aɣ-d di Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad nexdem di tudert-nneɣ lecɣal yelhan i ɣ-d-ihegga si tazwara. Kunwi ur nelli ara seg ugdud n At Isṛayil, iwumi qqaren At Isṛayil, a wid ur nextin. Axaṭer nutni ḥesben iman-nsen xetnen ɣef ddemma n ṭṭhara-nni i sɛan di lɛadat-nsen. Mmektit-d amek i tellam zik. Di lweqt-nni tellam tbeɛdem ɣef Lmasiḥ. D iberraniyen ur nelli ara seg ugdud i yextar Sidi Ṛebbi. Ur tettekkam di lemɛahdat i sen-iweɛɛed, ur tesɛim asirem, ur tessinem Sidi Ṛebbi. Meɛna imi tumnem s Ɛisa Lmasiḥ, kunwi yellan zik tbeɛdem fell-as, tura tqerrbem-d ɣur-s s idammen-is yuzzlen ɣef ddemma-nwen. Axaṭer d Lmasiḥ s yiman-is i d lehna-nneɣ. Imi i yesdukkel At Isṛayil d leǧnas nniḍen, yerra-ten d yiwen n wegdud. Mi yefka iman-is d asfel, ihudd lḥiḍ-nni i ten-iferqen, i ten-yerran d iɛdawen. Yesseɣli tazmert n ccariɛa, yerna lewṣayat akked leqwanen-ines, iwakken ad d-issufeɣ si snat ccetlat-agi yiwen kan n wegdud ajdid ara yamnen yis. S wakka i d-issers lehna. S lmut-is ɣef umidag i ten-issemṣalaḥ d Sidi Ṛebbi. Ikkes tiɛdawit yellan gar-asen, isdukkel sin leǧnas-agi, yerra-ten d yiwen n wegdud. Yusa-d a wen-ibeccer lexbar n lxir. Yiwi-yawen-d lehna, ama i kunwi yellan tbeɛdem ɣef Ṛebbi, ama i wat Isṛayil iqerben ɣur-s. Axaṭer yis i nezmer am kunwi am nekni ad nqerreb merra ɣer Baba Ṛebbi, s yiwen n Ṛṛuḥ iqedsen. Ihi tura, kunwi ur nelli ara seg wat Isṛayil, ur tellim ara d iberraniyen neɣ d imsebriden, meɛna tettekkam di tejmaɛt n wegdud n Sidi Ṛebbi, tuɣalem d iɛeyyalen n twacult-is, tuɣalem d axxam yebnan ɣef llsas i ssersen ṛṛusul akked lanbeyya. Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i d aẓru alemmas yeṭṭfen lebni, d netta i yessalayen lebni, yesseǧhad-it iwakken ad yuɣal d lǧameɛ iqedsen n Sidi Ṛebbi. S tdukli-nwen akked Lmasiḥ, ula d kunwi tettekkam di lebni-agi, iwakken ad tilim d axxam anda yezdeɣ Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is.